Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika Sanitária no Alimentár totalmente taka kompañia bebidas Frizzi ne'ebé lokaliza iha Manleuana. Ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Ministériu Komérsiu no Indústria, ICT no AIFAESA, hala'o inspesaun ba iha produtu alimentár sira iha kompañia refere, liuliu kona-ba fatin produsaun bebidas nian. Tanba AIFAESA hetan keixa husi komunidade sira kona-ba fatin produsaun bebidas nian, nune'e ekipa tun direta kedas ba fatin refere, no hetan duni katak iha infrasaun tolu mak kompañia viola. Iha mós bebidas ne'ebé kompañia ne'e prodús, maka bebidas Frizzi ne'ebé ho gostu oin tolu, no bebidas ne'e rasik distribui ona iha Timor laran tomak. Tanba ne'e, AIFAESA husu inan-aman sira tenke tau atensaun ba oan sira hodi labele konsumu bebidas refere, tanba liu ona prazu ka expire. Oke. Iha ne'e, iha mós ekipa konjunta husi Ministériu Komérsiu Ne'ebé 15 Februáriu. No mós husi IGT. Ne'ebé maka durante ne'e servisu hamutuk, halo mós inspesaun, fiskalizasaun ba iha produtus alimentares no não alimentares. Prezensa ami-nian iha ne'e relasiona ho kompañia Frizzi, ne'ebé maka ekipa inspesaun tun kedas iha fulan Marsu, dia 6 de março, fulan liubá, ne'ebé maka ami hetan mós keixa husi komunidade sobre fatin produsaun ida-ne'e. I ekipa tun kedas iha momentu ida-ne'e hetan duni infrasaun tolu. Ne'ebé maka ida, ita-boot sira ohin haree, relasiona ho ijienidade, ne'ebé maka grave tebes. I segundu maka utiliza produtus prima ne'ebé maka espiradu tiha ona tinan ida. I terseiru maka lisensa ba atividade, lisensa atu prodús bebidas alkoólikas, ne'ebé halo fali bebidas sumu ba labarik sira normalmente mak konsumu. Agora, bebidas ne'e maka iha tipu oin tolu, rasa strawberry, rasa goiaba, ho orange. I produsaun ba iha bebidas ne'e rasik agora ne'e distribui hotu tiha iha territóriu laran tomak. I ida tan maka sansaun rua sira kumpre tiha ona, maibé ohin ne'e ami prezensa ne'e para atu taka permanente ba iha fábrika ne'e. Tanba saida mak tenke taka permanente, tanba ita-boot sira haree katak la kumpre tiha ona rekizitus ida ne'ebé maka AIFAESA fó. I ita rasik haree katak kondisoens ne'e la apropriadu. Momentu assim, nune'e mós, tanba ida mós komunidade nian lee. Entaun, ita haree rasik katak produsaun ida-ne'e sai mós impaktu ba ita-nia konsumidór sira, liuliu labarik sira. I iha mós informasaun katak iha fulan kotuk, iha mós labarik balu maka hemu, konsumu sumu ne'e rasik, Frizzi ne'e rasik, i hetan mós intoksikasaun, keracunan, i konsege bá iha sentru saúde, bá iha klínika, ida-ne'e atu hatete katak ida ne'ebé mak ita hetan informasaun, maibé ida ne'ebé mak ita la deteta, bele mós labarik barak maka konsumu tiha ona sumu ida-ne'e, i husu ba iha komunidade, ba konsumidores hotu-hotu katak hahú kedas ohin ba oin, katak sirkulasaun husi sumu Frizzi ne'e, ita-boot sira labele konsumu tan. I karik ekipa tun bá halo inspesaun, ekipa sei foti hotu ona sumu ne'e, atu nune'e labele fó impaktu saúde ba iha ita-nia komunidade em geral. Hatán ba preokupasaun ne'e, na'in ba kompañia bebidas Frizzi, Bombang Hermawan, prontu kolabora ho AIFAESA hodi kumpre regra ne'ebé iha. Nia haktuir, fulan kotuk bainhira ekipa AIFAESA halo inspesaun ba iha kompañia refere, nia la iha fatin. Maibé, momentu ne'ebá, ekipa AIFAESA haruka atu hadi'a fatin produsaun bebidas, no ohin loron, ekipa tun mai taka totál. Tanba ne'e, nia parte husu atu fó tempu ba nia atu hadi'a an, tanba bainhira taka totál, maka sei afeta ba traballadór sira ne'ebé servisu iha kompañia ne'e. Jadi kronologisnya, Waktu tanggal 13, saya tidak ada di tempat. Tahu-tahu ada orang FSA datang, main disegel aja. Terus hari Jumat saya ke sana, saya tanya, "Kesalahan saya itu apa?" Harus diberitahu, jangan terus disegel ini. Kalau disegel ini, dampaknya ini berat. Soalnya masalah karyawan, masalah pemutaran ekonomi pabrik, tunggu-tunggu, lempar sono, lempar sini, sampai sebulan. Baru saya dikasih tiga lembar surat. Satu, katanya, izin suruh lengkapin. Saya lengkapin izin. Dua, katanya, keramik banyak yang pecah, kotor. Ya, saya bilang, saya bersedia memperbaikin sesuai permintaan bapak-bapak. Tiga, katanya ada susu yang di gudang pojok sana tidak dipakai. Memang tidak dipakai karena belum bisa dibuang karena cuma tiga galon. Itu bukan, itu bahan produksi, bukan hasil produksi, bahan untuk produksi. Ya, saya menerima aja. Tahu-tahu lewat satu minggu berproses, katanya saya harus bayar keramik pecah, kebersihan kurang, bayar didenda 2.000 dolar. Itu susu didenda 2.000 dolar. Padahal susu kalau beli di Timor Plaza, 1 liter itu 1 dolar. Tiga jerigen itu cuma 60 liter, cuma 60 dolar. Untuk apa saya mau main-mainin susu itu? Jadi, pokoknya sama mereka tuh nggak ada kompromi, pokoknya divonis saya yang salah. Setelah itu proses-proses lagi, bayar 4.000. Ini ada buktinya, bayar 4.000. Saya bayar 4.000. Nah, saya mohon supaya cepat dibuka, supaya cepat bekerja. "Oh, masih belum, Pak. Ada lagi." Loh, ada apa lagi? Kan ini saya dikasih tiga pelanggaran, kok ada lagi? "Oh, Bapak harus tutup permanen." Loh, dasarnya apa? Dia bilang lingkungan perumahan nggak boleh ada industri. Padahal izin saya itu home industry. Home industry itu apa? Industri perumahan. Kok jadi perumahan? Maka itu gara-gara ini saya lari ke mana-mana. Saya udah lari ke tempat bupati, lari ke wakil perdana menteri, lari ke perdagangan. Rencana habis apa nih, nah, habis liburan ini saya mau ketemu presiden. Saya minta keadilan. Mohon perlindungan. Jangan seolah-olah itu kita salah. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.